Joto thai bai baksa khe no Manjai Patni VC o bo khlaijakha Tipra Motha kwplai wngmani no twiwi Bijoy Misil. Manjakha kwtal MDC Jagdish Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. ADC Chongbari o 214 achukthai tubui Chongbari o achukmani Tipra Motha. Abo hai kheno 15 Jirania ni bachainai MDC Jagdish Debbarma bo kwbang vote mari tubui kwplai wngmani. Abono twiwi no kokti salo Patni amchai o khlaijakha Bijoy Misil. Panda o kok sakha MDC Jagdish Debbarma. Lai thangnai ADC chongmani o kwplai wngmani yagulo chwng Tipra Motha song victory rally wngya phaiba kwplai wngmani misi jora kesep ni bagwi khlai maya wng tonglaikha. Tini khe oro chwng Patni bai Khurumpui bisi mo 15 Jirania 1 bai 2 center ni joto khakosong chini Tipra Mothani, Tipra Mothano karibo Tiprasarok Bubagrani chobano tebo kwrak tebo bwskango twlangnani bagwi ekloge Bijoy Misil bo khlai laikha. Bwskango village committee chongmari o bo chwng joto Tiprasarok thamsa khlaiwi uncontest je khaimano hwnwi chwng tini oro kotor khe big rally khlai laikha. Boni bagwi ang media ni bisingtwi Tripura hasteni lukurokno kobokna muchungo. Chini choba tabukbo pai thangyakho. Hani bwsa Tiprasarok tabuksa jora choba khlaiman tonglaio. Choba ma khlainai. Choba khlaina hwnkhe tabuk chwng je ancholik party khai tongmani, chwng oro chikon phano, kotor phano, songkha kom phano, mo ancholik party ni bisingtwino chini manthai soktaibo chwng achieve khaimannai. Boni bagwi ang joto Tiprasarokno ancholik party o kwrak khaiwi Bubagrani logi tongwi chini chobano kwrak khaiwi chini thinangno chini yaphao chini o ha-o chwng guarantee chini thangthanani rajniti odhikar, chaithanani odhikar, rangni odhikar, hani odhikar manani bagwi Bubagrano logi tongdi hwnwi ang chobani kobogo. Hambai. Asalo amchaini lukurok khatung tongthokni bisingtwi MDC Jagdish Debbarma no logio twiwi khlai laikha Bijoy Misil. Mandaini simi Molinni kokthum, Chini Khorang.